Kan nou finn gagn bann premie ka, nou pas an lockdown. Bien sir. Kouma nou pas an lockdown, nou pa kapav tarde. Parski kan nou pas an lockdown, nou pa bliye, nou ka pe miltipliye. Nou prozeksion ki nou, personn nou pa ti kapav dir ki dan 2 semenn, dan 1 mwa ou 1 mwa edmi, nou pou resi metriz lasitiasion. Me nou get le worst case scenario. O debi koumansman lockdown, nou bann teknisien, nou prepar nou pou the worst case. Nou worst case pa zis baze lor kantite ka ki gagne, me ki kantite sa kapav dire. Sa kapav dir 3 mwa, sa kapav dir 6 mwa, nou pa kone. Nou bann exper ki ti avek nou pa kapav donn nou okenn detay. O debi, si sa moman la nou pa pran bann desizion parey, nou ti riske ki ziska zordi nou pa ti pou gagn okenn ekipman. Mo konpran ou la, misie le minis. Mintnan, mo pa krwar ou la. Sa, mo kapav donn ou bann informasion, si bann teknisien demann mwa tou sa bann informasion, mo pre pou donn ou. Misie le minis, touzour pena sa bann informasion, alor ki sa pou fer laktialite? Ce matin, nou ena enn konferans de presse sur l'invitation du ministre. Du confinement. Au début du confinement, tou bann partner finn travay ansam pou fer sa. Nou, nou konn le minister de Komers, nou fini dir le minister de Komers ki o debi de konfinnman ki nou bizin tousala, e o debi de konfinnman, lamem ki nou pe rod tou dimoun ki kapav donn nou sa supply la. Donk, minister Komers, li al rod bann biznes la, se sa? Se le minister de Komers, li, li fer tou sa travay la pou nou. Voilà mon kestion. Eski li ki al rod pack and blister? Li pa rod, se pack and blisters ki vinn ver le minister de Komers e le minister de Lasante. Li kone ki minister pe rode. Li kone, nou dir, nou kone, nou bizin tousala. Non, tou seki vinn ver nou. Madanm, sa kone ki ou pe rode, sa moman lockdown pe koumanse la, la. Sa, le pack and blister demann nou ki nou bizin. Parey kouma kan nou demann le konpagni Sinopharm ki nou bizin, nou dir zot ki nou bizin. Parey kouma IBL dir nou ki nou bizin, nou dir nou ki nou bizin. Parey kouma Proximed, enn konpagni ki amenn tou nou bann tes, li dir nou ki nou bizin, an term de volim de tes ki bizin, nou dir li ki nou bizin. Parey kouma Pack and Blister dir nou ki nou bizin. Tou bann konpagni ki finn pre pou dir nou seki nou bizin, nou finn demann zot, e enn fwa sa bann konpagni la inn rapel ki inn dir nou wi, zot kapav, ena bann konpagni dir nou pa kapav osi. Nou bizin panse nou bann konpagni regilie ki donn nou nou supply, dir nou pa kapav. Tou konpagni ki dir nou kapav, amenn ou prodwi, nou get ou prodwi, nou pran ou prodwi, apartir de la, nou kone nou fini gagn nou prodwi. Se sa selman sa, ou bann kriter, parski kan nou get lor lalis de bann konpagni ki benefisie, bann suppliers ki gagne, nou trouv etranzman ki ena bann kolizion, ki ena bann lien direk avek STC, ki ou finn dir ou mem taler la, ki STC ki finn al rod sa bann dimoun la. Mo pe dir ou, se ki le minister de Lasante e le minister de Komers pa'nn al rod personn. Se sa bann konpagni la ki'nn ver nou. Si nou, le minister de Lasante finn al rod kikenn, se li finn kontakte lanbasad Lasinn. Se sel plas kot li'nn ale, li'nn kontakte lanbasad Lasinn, pe dir li koumsa ki nou bizin bann prodwi. E lerla, lanbasad Lasinn fer nou rant an kontak avek le Sinopharm, set konpagni Sinopharm, ki dir nou ki nou kapav donn nou zis otan. Tou sa bann konpagni ki ou trouve ladan la, pena enn konpagni ki le minister finn al rod zot. Se sa bann konpagni la ki finn vinn exprim zot, pou zot finn vinn dir ki zot dispoze supply nou. Zot pa kone ki pou supply la. Ler nou, nou dir zot nou bizin tan de prodwi, tan de materio, tan, e dan sa dele la, la zot dakor, lerla apartir de la, dir zot, zot kapav amenn zot prodwi, kan zot amenn zot prodwi, nou fer peye.